Tere kõikidele armsatele inimestele. Täna siis tahaksin rääkida natuke, mis asi on kogemusnõustamine. Selle jaoks olen ma välja otsinud internetist mõned targad tsitaadid. Nii, leidsin siis sellise jutu, et kogemusnõustamine on sarnase tervisehäirega või sarnaste läbielamistega inimeste vahel toimuv teadmiste ja kogemuste vahetus, mis on suhteliselt uus nõustamise meetod. Kogemusnõustamise eesmärk on toetada tervisehäirega või sarnaste läbielamistega inimeste toimetulekut, suurendada motivatsiooni ja enesekindlust ning valmistada ette tööotsinguteks, tööeluks ja elus hakkama saamiseks. Kogemusnõustamise käigus pakutakse kogemuslikku emotsionaalset, sotsiaalset ja praktilist tuge, mille tulemusena on inimesel võimalik muutuda ja seega veel paremaks inimeseks saada. Raskel hetkel ulatab käe saatuse kaaslane. Nii, et see on siis suhteliselt uus, aga väga kiiresti populaarsust koguv kogemusnõustamine on nõustamismeetod, mis on väga heaks käepikenduseks psühholoogidele, psühhiaatritele ja vastupidi. Vaatan, mis ma siit veel leian. Nii, Wikipeedia ütleb siis niimoodi, et kogemusnõustamine on sarnase kogemusega inimeste teadmiste ja kogemuste vahetamine, jagamine ja või nõustamine, mille käigus pakutakse üksteisele emotsionaalset, sotsiaalset ja või praktilist tuge. Põhimõtteliselt siis sama tsitaat ja vaatame, mis ma siit veel leian. Nii, vaimse tervise keskuse lehel. Kogemusnõustamine on sarnase kogemusega inimeste vahel teadmiste ja kogemuste vahetus ning emotsionaalse ja praktilise toe pakkumine. Nüüd ma olen puust ja punaselt 3 korda lugenud suht sama juttu ja see minu jaoks väga põnev valdkond, et kõik need kogemused, millest mina olen tulnud läbi ja saanud tugevamaks, öeldakse, et kõik, mis ei tapa, teeb tugevamaks, et läbi nende siis nõustada. Hetkel olen lõpetamas õpet. Viimane siis etapp on veel jäänud lõputöö kaitsmine, aga praktika olen juba läbinud. Ja järgmises videos võin rääkida siis natukene oma kogemustest, millest te tahaksite kuulda, võite mulle Facebooki kirjutada, Liina Remmel. Aitäh, kõike head!